A sidi, rad ak ɛawdx yat tnḍamt. Yan ddur nlɛb. Nlɛb a sidi yan ddur, nkʷrn inḍamn g nid mnnaw. Ar nsawal f tizi ad lli ilkmn. Nga nkkin d Uẓuliḍ d Ujmmaɛ d Ɛli Ubuzid. Inna Ujmmaɛ, ra nsawal f yan lmuḍuɛ, ad gis njbd yan sin laxbar, nqqn d lmuḍuɛ, ad nbdu ɣ wayaḍ ad ur nffuɣ s rrg. Nbdu d lmuḍuɛ n ssuq lɛalam lli ixlan i Mirikan. Inna-yi Ujmmaɛ, tad ichrn ad iẓra-tt akk lɛalam. Ɣilli iɛlan ayad ixlan ix Arakal. Manay-s ikka rradar wala ṭṭiyyarat. Nniɣ-as tlkm-t ɣuyyiṭ, Ṛebbi skrn mklli ran. Imṭṭawn-an igigiln a ssrɣn takat. Awissa ignwan ad ixlan ix Arakal. Ṣṣaliḥin muddan kullu man ikkan. Addan akk s lxarij ur sul iqqama yan. Aɣwin iḍln rradar wala ṭṭiyyarat. Isawel-d Uẓuliḍ inna: Imun lɛarab mck ur illi ttifaq. Ma mi nra ɣaya ad nṭṭf ur aɣ-is nkkit. Ma mi nra miraj nɣul ṣṣaruxat. Wajbx, nniɣ-as Uẓuliḍ. Mlaɣ ntẓalla naẓum kullu s lyaqin. Ur rad ayx nru udayn ula Marikan. Walaynni nxla ddin n Ṛebbi s ufus-nx. Isawel-d Ujmmaɛ, Lḥsan Ajmmaɛ inna: Haya lmujahid, atna Ṛebbi tnṣrt. Ati tibratin ax itncar lqurṭas. Nniɣ-as bladna wa tt-igan ur at nssental. Bladna ur as-iggiln a tifunasin. Ula tihra iɣwi d aɛṣanin af iffuɣ. Awal-nnaɣ tlla tadunt ir as-nttikkis. Isawel-d Lḥsan Ajmmaɛ inna-yi: Yan ittaran, iḍuf tirra nna ttaran, ad tin urɣin x tuẓẓumt n wakal n Sus. Nniɣ-as wellah ayn nkṣuḍ amr a Ṛebbi kiyyin. Lxelq ixila taḍuṭ ar tt-issental, ad tin urɣin ifergan xinna x ad tllin. Isawel-d Uẓuliḍ inna, iɣẓan walaynni drus ma issn is iɣẓan. Inna: Yuf ujmuɛ wudayn 10 umuslem, ati ttifaq a gin x ukan ur illin. Wellah abla takeddabit asent-nmuqqur. Nniɣ-as lɛiyadu billah ur tutst taɣaras. Amuslem yuf x wudayn 1000 tasawent. Gan leɛdul n Nnabi Rrasul, ya, amuslem yuf x wudayn 1000 tasawent, ur jjun turu tudayt arraw iḥennan. Gan leɛdul n Nnabi Rrasul lliɣ isul, gin leɛdul n ɣwidat kullu walanin, usul askarn wudayn iḥelsaniyan, ssn i lbaruḍ igan wufuɣ uɣaras, ɛellmn x lɛarab acku ur illi ttifaq. Nḥayd s lḥudud, grat-nx d Lzazayr illa gis ɣir nqc lḥudud. Inna ha yan wawal igan ma f ntmɛiwin. 2 frank, 2 frank. Ha yan wawal igan ma f ntmɛiwin. Ha ya rjal is ad ismuttu yikerkar. Rwaḥat s ljihad ad nmun f yan wawal. Nniɣ-as iḍewwer-d ugellid-nneɣ i ṣṣeḥra kullut. Yuṣṣa x lḥudud ad nmun f yan wawal. Wanna irad ax izaḥem ncca-s akuray. Inna gar rjal iɣ ad isḍuqqur ifelwan. As ukan trẓemt ddelt aflak illan. Nniɣ-as tamurɣi ufrig rrḥil n Srxannit. Imikk ushus d waggu xwun ak lmakan. Ssusx-asn. Nniɣ-as tawrut lli n igli wasif n ccerg. As riɣ ad durrin trgulx d lḥudud. Ya igan gma-tneɣ a nurt n leḥsad. Yan turigin ar was turlin lbab. A lḥukm n Ṛebbi d lemdafeɛ iɣ d-ḥaḍren. Yan mi iṣḥa laṣel-ns ar gis ikkrz. Ssnit ntaqel s lḥukm n tmɣarin. Sin n ugiln ya isersel. Seg iskern tamɣart ala lmammat ad ak-isker tamugayt ula tiɣursin. Nniɣ-as zeɛma mtatawen zaḥlant layyam-nnem. Sidi Muḥemmed Ssadis issuf amawal, yuti lḥeqq n temɣart i wawal ittilan, nekkini ɣ rad as-rẓmeɣ xellṣeɣ lqanun, nettat iɣ rad arẓment ur ten akk nṭṭef. Nnan-i tasekkakt ukan ad gik nfaq akk tallit li ad ak-iccan akuray. Nniɣ-as nekki sɣiɣ lliɣ ur tassinent lkar, ula ssnent awa ṭṭubis wala ṭṭiyyarat, ɣad d-itsutulen ha nekni kan fellan, rkul urẓin iɣenjawen aqellal-nnun. Ssabɛaɣ-as, nniɣ-as ati timɣarin ad d-itluḥen lucarat, ṣugent ɣil ṭṭubis wala ṭṭiyyarat, ṣugent irgazen gabent-aɣ lmaṣaliḥ, rban irgazen muddunt-asen temɣarin. Waha nxtan tga ɣikan. Rad ak ɛawdɣ yat nnukta tga tin gratnɣ d waɛrabn. Ur tgi lḥasada ula tga, is illa lferq x lislam, is ka tga tcjiɛ, acku tekkat-tn ginɣ kra n tmujahidin itzedɣ ginɣ. Ar iteddu ucelḥ s Rrbaṭ, Ddar Lbiḍa, Agadir, jamiɛ wakal Lmuɣrib. Ar ikerru ɣ kra n dderb, ar ittegga Muḥemmed Ccelḥ, Ḥmed Ccelḥ. Ɣilad nɣra didsen, nsahel didsen. Nɣra aylli ur ɣrin. Cciṭan ɣilad darnɣ yaqra lmedrasa lli ɣ nɣra, nekni darnɣ yaqra cciṭan. Nkern kra n waɛrabn, rad skern tameɣra i Bucɛib. Ddun dar yan ucelḥ ɣ yan dderb, ad as ccen mux. Ṣṣafḍn atmatsen, lherruniya lli tmunẓayt lɣiyaṭa. Ɣiwkad ad as cwiɣ ra k-ccin Ssi Muḥemmed. A Ssi Muḥemmed, nnan-as nɛam a mmi Ɛerbiya. Ra ɛndna lɛers dyal Ssi Bucɛib. Wallah ikemmel bixir. Wac ɛdak ddqiq? Kayna. Kayn zzwit, kayna. Kayn zzbida, kayna. Kayn sskerker, kayna. Tɛalaw. Sni tɣra ayt Honda. Uccan-d ukan ayt Honda. Ṣuḍn-as yan lɣiyaṭ zun d iɣ d-ikcem Remḍan. Lɣiyaṭ lli. Ur ten-yawi wallunan, anck ur nra ra ila wallunan. Maca sinna wallunan: Ktu tezzeltel seg, ktu tezzeltel seg, ktu tezzeltel seg. Nnas ɣaylli n ṭɛrija lli meẓẓiyn, ula yemma-s tals-as, ula yemma-s tals-as, ula yemma-s. Ma bahra ifkan lexbar ggranin. Talli meqqurn. Talli meqqurn tenna-as: Hna fin xrej lbeqqal, hna fin xrej lbeqqal, hna fin. Ay ffɣ igellin ɣ imi n ṭɛrija. Ar as ukan yakka ssyaɛt ar texwu lgnst. Ar ilmazrayn iɣerdayen kra ten-ismuquln ur illi, kra ten-intln ur illi. Ɛemmren Honda. Nnan-as: Wa Ssi Muḥemmed, ra ssilɛa lli jemɛna f lɛers ɣa njibha lik. Allahumma nta lli ḥbibna, kilyanna, weld lḥuma dyalna. Ntni iwin ssliɛt s dderb lli ɣ-asn ur iḍfar yan yat. Zzenzen-tn gis. Ar a sidi ittndem. Nra-as: Ra lɛca dyalk ɛndna. Inna: Allah ur darsn ttekkaɣ. Han a sidi ittndem acku ifka-asn ssliɛt. Ha tarwa ṣṣafḍn-asn tabrat ɣ tmazirt. Izi ma k-yin a bba, lexlaṣ n ṭṭaleb, d kra n lmaṣarif, d lmeɛruf lli skern ɣ ddu tmezgit, inna-k Allah ur asn-tgi ṣṣifiḍ. 8 chur ka d-kkiɣ ṣṣafḍɣ-asn. Maca ddara tctan 8 chur, nmeqqar chargin s ḍḍu. Ana ta ya aytma ya ccluḥ, awal ad ur igi lḥasad, ya xas iṣṣel d uɛrab ula acelḥi. Ilyat leɛqul-nnun, tasim lhemm i ddunit-nnun, d lixert-nnun, d ccaraf-nnun. Han a sidi, han ɣad n tbujadit, han nekka gis usfens. Han lḥaǧ Lḥbib ad giɣ ximit, giɣ anḍam, ar teqqneɣ tirẓi, ar teqqdeɣ buzellum, ar teqqdeɣ buṣfir, ar teḥyaḍeɣ tiɣersi n tfya, s laḍn n Ṛebbi ur igi wi ixefniw. Wanna yeḥtajjan, iṣṣafḍ sri, han Lḥusayn Axerraẓ, han iga-d ṣṣaḥafi-nneɣ. Lexbar nna as-nefka, ɣikelli s-innan ayt ddizim. Nnan iga-s yat tneḍḍamt. Xi ɣir wuɣnayen ɣ tmanart. Nniɣ-as ddizim, arratn n ddunit kullukem. Yan ittaran gabel ka tirra-nnek, ayenna turit rad awen-ten-issaṣel. Nna-as amar gax ncib nṭṭax meqqurx, mecca baɛdak lwaḍif ur ten-ṭṭafx, ad tenza lkaṣiṭ f lgi ɣ aṭṭan-nnes. Uɣ kun yudar d as-dax nzayed kra n-ncallah. Wanna iran lkaṣiṭ, almeqqar ur tgi lḥadit, ad ngi s lfikra, rad twensen tarwa, twenst leɛqel-nnek, twenst tiɣufiwin-nnek, ur gis illi kra k-isneḥcamen. Ix trit walli xelḍnin tiglay d iẓran, hatnin ɣ tefrawt nna tawit-ten-d darsen. A sidi, tteslim, tteslim a rijal lblad. Bṣaḥtkum a sidi, bṣaḥtkum.